Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balin nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka dagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudahin nga ti surat, ti pakasalitaan ni Maynard nga napauluan, anak, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, ta nakadagdagsen ti sennaay ko. Ini pagkamu ti doktor ken makita mi ti resulta ti panaka-examine mi nga duwa iti asawak. Ti asawak nga ni Betty manong. Awan diferensyak, idinto ta ni Betty dada diferensyak. Isumadlagay manong nemi nga liman ti tawen mi agdandena kas agasawa, di matlaeng agdawat wenno agkasapulan dinaalsam ni Betty. Di matlangin maulaw, kanayon matlatan nga usar, binuulan tinapkin. Nagsangit ni Betty nga nangarakop kanyak manong nemi. I'm sorry, Maynard, I'm so sorry. Kasla sana ka mamati. Nakalaplapsatak, nakapimpintas at nakasalsalon at tibagik. Diba? Sikat mangibagbagangan, nakapimpintasak, nagbangluak, naglinis ti kinis ko, jak nagsaksakit, awang pulos ti sakit ko. Ni pananteng ni oyek. Ni maapay. Apay may sakit nga baog. Apay nga sang nga may pahayan ti anak. I'm so sorry, Maynard. I'm so sorry. It's okay, sweetheart. Samit lang nga anak ket. Di ba kayo dadragsak? Dagi dagasawa, di ba? Ngayon naragdagsak ta kong pinod. Umampun ta. Diya kayat. Di mo kahit umampun. Diya kayat. Anang nga ron, awanin ti problema. No problem. Mangayab ka kanagiti kabagyam. Mangampun tat kabagyak, haan nga ampun. Nga kadwa ta di balay. Ano serbi na ko mga nagbalay ta tidakkel, no tududwata. Malaksid di katulong, mangayab kami ti kadwata. Digiti ka anakam, nga babalasitan nga babarito. Ano serbi na ko mga duwata nagsapsapol, nagpindas ti pwesto ta, ti bisina, dakkel sweldo ta. So mangala ka digiti kabagyam, nga mabalinta nga pagbasain. Nga ibilang nga anak, ibilang nga kaanakan. Siyempre, tiawag na ken ka, auntie. Sabat nga rin mabaling nga mami. Tiawag na kanyak, uncle. Sabat nga rin nga baling nga daddy. Kasanong nga rin ti anak. Eh, na't mabaling ta nga rin ka dinak, ba't ba ipayin ti anak? Ano kayat mo ka dito pumutot sa bali? Tapay. Palubusan na. O rin man ba saan ka palubusan? Kayat mo. O maramit ko. Pagsalitaan lang ito nga siya namin. Nagawitan. Doktor, thank you. Okay. Kamayatan nga agdra-drive back manong nami agpampanunuta. No kidawa kiti asawak nga pumututak. Palubusan naklakit di. Ngam amok ka na sakit. Dan sakit para kang kuwana. Kaya nung saan ko latakit kidawarin, ta pumutot aklatan. Yung maduktalan nanto. Kaya't na nga ta. Nga pumutotak, and then, alamin to di ubing, kada kami timariingan na nga naganak. Ngayon asinot mayat, nga babae nga mapututan, sa akong to dawatan ti anak. Andan samat kastoy manong. Dagit tayo mattress for hire. Andan sa. Dagit agsapsapul iti mangsikog kadakwada. Nga datandan da. Adda. No adda tricycle for hire. Adda man siguro mattress for hire.
Hayrek di matres ti may isang babae, ta isot pangitok itak ti sperm cell ko, itipon nanto di Excel na, sa ito na may pasngaynan, alaikon. Tanda anak tumutin, manok kontrata min, manuaribo. Kasi nung katakmayan, padasek tumatag panawagan nita social media, sino di kitay ada mattress for hire na, IPM dakman, tagtutulag tayo ko na. Nadlaw manong name iti asawa nga medyo mis-isem at katawa kasi siya. Nagmuuyong kan samatan, sweetheart. Anong nagmuuyong? Payo mis-isem ka sa kagkatawa. Katawa aglat na bagi ko na. Aragrak sa aglatan natin. Saan tang maadaan diti anak. Just smile, just happy. Agsansanaya kasta, Betty, sweetheart. Just the same. Agayan ayat ta, agasawa ta, agkanaig ta, numailit itong galmay sa kadata. Amad lang anak kat, pakaragsakan na kita agasawa, di ba? Di ba, men? Una muna tagsan na ay. Umisa man ka, just smile, sweetheart. Nakapimpinas ka na, may mataisam mo sa kakitagsan na ya kasta. Hindi makasangbat kami dito balay, manong name inarakop na kti asawa. Apay, may tibagim o real daw. Nagtulag ta. Ano pagtulagan ta? Amok no hanyat pampanunutem. Isumat ti pampanunutem. Anamin pampanunutem. No palubusan ka, nga pumutot iti may sa nga babae. Sa tanto alain dyanak, kati bilang datat mariingan na nga naganak. Umanugutak, sweetheart. Umanugutak. Ako pagdanagam. Sana ka masaktan. Hanyo lakit ipabuya, tiba nagkanaig yo. Basta maminsan lang. Urayam no adda. No addan. No awampay, ramanin. No addan ton, ups, stop. Kat kasapulan, nagsibuga. Ana? No addan ton, huwag na. Namarod masapul ti sibug. Betty, no ipalubos mo matlayang, awan tikod-tikos kondisyon. Anya? No ipalubos mo matlayang nga pumuto takit sa bali nga babae, huwag ka nang magbigay ng kondisyon. Just pumutot ka. Alantan to di anak na, tatanto, iti mariingan na nga naganak. Tapos. O sige. Ano kondisyon na matlang, Ano kondisyon na? Masapul nasak milat asawam. Kaya man asawa ka milat kasanon. Ito kasanon, no, isod din naam. Kat panawan na. Sabagay, uri awan dati ang kondisyon ko sa daramidan. Maramin ko. Ngayon ti saludsod, asin no ti mayat a babae. Asin no. Sige, saan mo na panunutan nila? Pastawan anak ta, naragsak talat ta, tasal lang anak ti mang tadragsak ti asawa. Period. Sige nga, tuloy. Kasi ti dati, agtrabaho ta, agawid ta, agkapangan ta, numailiw ta, agkanaig ta, agasog ka, agasog ta. Ngayon manipod met idiin manong name at dadigidi kong daway nga tawagag ti asawak. Hello, Betty? Oh, sweetheart. Maladawak. Manen. Nadumat pa lang ti may kadwa. Sa kanong to may katlo. Mabaling ka di? Nasama na ko sinaran? No apay nga maladawak manen. Papanam. Ang kagsapol ti babae nga si Kugam. No sa dati panunot mo akit, maramid ko. Adala pa paano may Densyo. Densyo? Katman. Kompadreta. Nga duwan ti putot na. Idinto kat siyak ni shipping awampan. Awan ti maarami dan Betty manong naming no anyaman ti kayat ko. Nagkuyog kami kini Densyo manong naming matandari ti may nga party.
kumita kan. Kumpadre, Minard, kumita kan sa kursunada. Kinore mang ada kursunada. Kahit na nga mapututan. Di ba isot sa pulan? Di sa lutsod mo kaya ano, kayat na. Sige. Na dyan kursunada na dyan. Opo. Kahit panat kursunada ta sige. Loko, saan kan ngumagaw Dalaw rod putot mo. Sige. Asad gam nga rodan. Hi. Hello. Maynard, tinaga ko. Ay, I'm Vanji. Hello, Vanji. Nice meeting you. Nice meeting to you, sir. Nahuwagan di sir, ta saan ka maestro. Mauobisya na kini bangko. Kaya sir lata. Sige. Ay, aradradwar ko laing pwede sa pagsapulak, sir. And then dadwar mo. Education, kina maestra. Nairawar mo team board passer ka. One, sir. Di mo pa napadasan din ng isuro. E di, practice teaching. High school, elementary. High school. Apeng secondary. Di mo mangisuro ka ti high school kat armanda ka naging estudyante. Armanda glata. Boyfriend mo. Jack pa na ti boyfriend since birth. Ato kararem. Ato. Apay nga upay boyfriend mo o pinapilim ka na kwada. Sampai siguro nga timting tinamagpitik ti pusok, sir. Siya. Tinaklakaras. Sir, mukmet kat nga da asawa, posible nga awan. O, nanugotek nga da asawa. Iso nga laing ta. Saan ka naragsak? Inasawa mi suna? Nga saan ka naragsak? Apay, sir. Sana ka may kaniti anak. Baog isuna. Problema ka nun, ti anak. Di, mangampun kayo. Diyak man ka kayat. Di kayat ko kahit putot ko. Kasi lang mula ibagbaga sir, nagsapsapol ka ti babaeng nakasagana apututam sa munto alan di anak na. Ganun ba? Napatangan. Kada na sa pula mo, sir? Awampay. Sika, di mula kayat? Ngi! Tsaklagin di kayat, sir? Di mo kayat? Uri kang kahit di panakkalan ng kwarta. Kaso nakadakkel na kwarta. Kumanayin ti 100,000? Kumatgatang ka. Ti 100,000 ti balor na? 300,000. Aging gak lang 300,000. Or $500,000. Basta manugot ka. Sir, ada yung mapasamag tigas tanga manugot ha. O maganto pa siya rin yung malayo. Armen ka pa ilang muna. Sa anak na nagang angaw manunemi na pangkupinasyar nga talaga ni Betty iti balayda. Tapno may ayok na kitinagan na kengkwana, ken kakabsat na, graman kini Betty, ado di kitin sarabok kadakwada. Ay sir, thank you. Si kalakumantagbaling na asawa ni Manang Banji. Tapay, baknang ka. Sana ka makuna baknang ada kwartak. Ada nga ijijayak kini Manang mo Ijijaya ng anya sir, taan lukuyok ni Manang. John, hanggang makibiyang ito. Matayo ka to Kahit ko lang thank you kini sir, ito inted na nakandado. Ala tala ibagbagam ha. Palutputan nagtulakid di. Ito makapanaw ka. Mayat ka di offer ko. Aping hindi mo kayat. Diyak kayat di mabaybayadan. Ano yung kayat mo sa Diyak kayat.
Saan ta pagsasalitaan ti kwarta? Kaya't kung etenak. Ayat ket musuhan. Agkarelasyon ta, ket ayatenak, ayatan kami. Datat kayat ko. Tapno niya. Saan ta nga makabukil ti ubing no saan nak nga ayaten, ken saan kamit nga ayaten. Kaya't ko nga, may tukit ti biniti saklot ko nga adda ayat. Iti panakaibudin. Saan ka narigat nga ayaten, Panji? Muna-una, ubing ka. Fresh graduate ka. Napintas ti asawa. Napimpintas ng mitis ka. Ngayon sa bali ti pintas mo. Kahit kumaramanan ti kitipipip mo. Love me first. I love you. Aging galat sa oday ta. Ipanagnek mo. Kasunod aramidag tapno may panagnek ko. Kanayon kang umay. Rinabii every other night. Sige. Every other night nga date ka. Sige. Every other night nga ag-date ka. Kasta nga rin ti mapaspasamak manong nami kat siyempre makadlaw ti asawa. Every other night. Ano kahit mo sawa na, Maynard? Betty, tinaskan ka nagawid ak. No saan ako nagawid, datat dakisan. Ngam gabot agawid ak, awang mat problema. Basta agawid ak. Ngam kahit kumamuan, walit aramidam. Says, sige, ada babae nga nakasagana nga mga ipaay ti anak. Iso ka diti kakuyuk-kuyuk mo. Iso. Ay ayatam ka din sula. Si kantupa lang ti ipatpatag ko. Si kalang ti asawa. Nagtulangan ta dito, di ba? Ngano at na babae nakasagana nga mangitad ti anak na kadata. Aramidan ta. Sinulat nga babae kahit ko nga mama mo. Damagig tupay kang kuhanan no kayat na. Di makiamamukeng ka. Imbagak da ito'y kanivanchi manunemi huwag kunan. Diyak kayat. Diyak kayat nga mamamu ti asawan. Ikasanon no, maamuan na nga sika kat umayto. Diyak kayat. So nga pangasim, di mo bagbagang siya. Abi nga di mo kayat. Ayatan ka. Kat gaputad na sa bali nga mangipatpatig ka. Kagurak. Kaguram ti asawak. Isot manikrik na. Iso nga sa langin nga pagpakita, tama nga nagpinangat kami. Sikapit ibang pungat. Maynard, ibagam no sa mo na kayat. Kayat ko. Sige. Love me. Kaya ipatag kamit. Kaya itad ko king katika sa pulang. Imanugutan manong naming ang check-in kami. Yes! Manong nami sa bari ti marikrik na. Na isang sangayan, may gidyat ko launay ididamo mi ni Vanji. Napinpintas ni Vanji ti panagkunak ng sa bali ti pintas ni Betty. Gabuta natural manong nami. Ni pulbus ket awan ti apply na keng kuana. Ni lotion ket awan ti mariknak keng kuana. Sabon, pagdigos, shampoo, toothpaste. Digito'y manong name iti kasla malanglang ab ko keng kuana, maramramanak keng kuana. Ket siyempre, naging narakop kami tinairot, nagpaot, digiti panagin nagekmi, nagpaot manong name digiti bibig ko, iti barukong na nangig ko digiti asog na nga saan nga mapilpilit. Give in digiti asog. Tinagikwak iso na manong name virgin. Wen manong. Virgin ni Banji. Naimas ka, Banji. Naimasak ka din ni misis mo. Naibagak nga wen. Mamati ka. Ti asawak.
Ket maangot ko dagiti artificial nga banglo. Lotion. Kanda dumapay. Kimsika. Sabon, banglo ti sabon, shampoo. Ken banglo dagiti lips mo. I love you, Vanji. I love you more, Maynard. I love you so much. Aging ka manunemi, ngay baga ng adda nagpitpitik iti saklot. Yes, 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 kinunkunak na. Betty, adda nagpitpitik iti saklot, ti babae. Yamangtid ka na tati anak. Sweetheart, mabuteng. Anak ka buteng mo. Amangan no, panawan na to. Saan kanto a panawan? Iso nga, taripatwem tabagim, adlaw ka no awanak at uminunong ka kano. Aon maobrak. Sa mga tatailan sa lunat mo. Okay? Baka maadik ka di arak. Sige. Basta saan nakapampanawan na, saan ka panawan? Ipatpatig mo ka din na diyang mabahay. Napatpatig ka nga amang. Hindi kahit nasa uwan nga damatin pamatig mo king kuwana. Mabalita ka sta. Gabot ako na ayatin nakmet, tayatin ka. Tapno jay maaramid nga ubing kat nagwapo o doon napintas ko na. Idi tadakelen ti tiyan na manong sa anim nga simbrepay nga nagtrabaho. Takabilitan ni di manunemi nga inserre ko. Agas may sa nga sales lady ti kayem kong adan department store. Ito may pas nga mo ti anak ta, anak ko, anak mi ko nak. Sumaroon to nga, sumara kak iti mamang tulong ka data at numakastrik kang mangisuro ko na. Sabagay saan nga narikat ti pangisuruan no laki dita, hangag pilipili no, ado di kiti mga alak, di kiti private school. Aging ka manunemi, nadimtengan ti panangipas ngay ni Banji ti anak mi. Manong nemi, supusuportarak di kiti kakabsat na kinagananak kang kuwan. Kabayatan, kakarkargain ni Banji ti anak ti putot ko. Kung nangarot kanyak, ti adyan na nga lalaki nga ni Jun. Kuya, ori no sangan ta kayo kinimanang tagatuluyan. Malaksit ka na jay, imbagam ka kwarta nga itad mo. Tumulong ka kuma, at kami, kiniading ko nga inaudi, para ti panagbasa mi. Kinapudno na, Jun, awan kwarta nga nagsalita mi kinimanang mo. Tadi na kayat nga awatin. Ay, anyang do Serbina. Namamang pagtanagan. Tado saan naman nga awatin, itid ko kada kayo. Para ti panagadal yung ang kapsat. Ken ka sa pula nagnaganakin ka. Ay, thank you nga kuya. Thank you. Manong nemi, idi may pasnayan ni Vanji, ti may sa nga nalungpong lalaki. Wow. May pasnayan ni Maynard Jr. Lalaki ti anak ko. Ti anak mi. Abi ka sa tsaw. Lalaki ti anak ta ko nam. Tawan sa bali nga ina ti anak ko sa nga siya. Sikat amana siya ti ina. Anak ta. Alay ko ni Sona. Iristrok. Maynard Jr. siya ti amana. Ni Betty nga sawak. Ti inana, huwag sa muramiden neta. Kaya so nagtulagan ta, awan tulag ka kasta. Ang sakit mo sawan, di mo ited,
ni Junior kanyak. Siyak ti ina. Siyak ti mang tagib keng kwa. Ang Vanji, ada nagtulagan ta. Tinang tulagan ta kadyak kasapulan ti kwarta. Timbaga keng kakit ayatan nak, ayatan kamat. Tapno at mabukel nga anak. Kasapulan biti asawak to, obi, anak. I'm sorry, man. Saan ko basta ipadawat latan tanak ko ka. Dahil tulag. Saan ko ang inawat ti kwartam da kayat. Nga danto pang pangipilitam nga alam tanak ko. Kung malunok ang sayat ka katultulag. Basta. Meristro na siyak ti ina. Betalay. Ganito na rumahan akong dito'y. Kaduak ti anak ko. Nagawit sa Jabalay. Manong name lipay ti abagak nga nagawid dito balay. Kasangsangbat ko lang manong name siya naulsut ko ti katulong no sa dinut ayan ni Betty. Sampai nga simang petser. Tawtawagak ni Betty manong name nga di mat sumungpat. Aging kang unattended ti cellphone na. Tinawagak, ti may sa kada kita ka-opisinan na. Rimor ka nung ti alas 5. Kinaduha na ka ni Lydia. Mabali nga mamon ti cellphone number ni Lydia, please. Intad naman. Tinawagak. Hello, Lydia, nagkuyog kayo ni Betty? Nagkuyog kami itay. Ngem, pinanawak. Nang panahon kang na. Ti may sa bar. Nagbarbartek. Ikasanon no, ipilit na nag-drive kit na bartek. Abay pinanawam. Pag-awawid ako. Emergency kami nga naiband dito balay eh. Agawid tang kit da makasapol kanya di balay ko di naman kahit agawid kalatang muna na. Kit ka po ta orahin dito balay. So nga nagawid ako. So ya. Saan ko mga nadiretso nga nakaduha ni Betty. Inuto nga restaurant. Bar, imbaga naman. Pero probot ko, di bagik, tapos napapanak sa dyan, manong name, di agring ti cellphone ko, idi kita, tsaka mo, ano tin, hamat ka nakapunpok. Hello, Mr. Guzman? Owen, Maynard Guzman, sikat asawa ti Mrs. Betty Guzman? Owen, siyak, apa ka ti, sir? I'm sorry, sir, kahit milangin pakamuking ka, nga, intaray da iti hospital ti asawam. Gabutan na idong partikot sena. Disgrasya. Diyos ko. Isalakan yung ti asawak. Inuting hospital, tinakitarayan, sir. Kaya mapana kong ti hospital, manong name nakiktuta ki di bagada. At kanun iti morgue. No! Kaya yung asawan, natayan ti asawak. Nagaragan diriknak manong nemi mariknak agkapsutak. Diyos ko. Natay ti asawak. Kalpasan nga naipasngay. Ti putot ko kini Vanji. Adda naipasngay, adda pimusay. Tinawagak manong nemi ni Vanji. Hello, Maynard? Nagkaawid ka yan? When? Awang ka yan, pundo ka di? Ti aniya. Di ba tinagan ti asawang Betty? Betty Guzman? When? Nangibiti radyo. Na-disgrasya. Kumusta suna? No, adda may pasngay. Adda magpumusay. Natayan ti asawam? Natayan. Condolence. Iapod Diyos ni mangliwliwakin ka. Rest in peace, iti asawan. Manong name kamayatan nga kamansayang ti asawak, siyempre, imay ti pamilya na. Di kiti katuganga, kakabsat na, ken kakabagyan.
Apay nga nga nagbarbartek ni Betty. Maynard, iho. Manipo di din namon na nga baog iso na, papa. Kasi matendara namin din na. Sigon ni ti investigasyon ko, ti katulong yun ka. Ini sa namamon nga, kasya ni Betty kat mamano ka kanumat nga gawin. No. Mamano at nga malada, masapa nga gawin. Datati usto. Agaw amin tak, jak pa'y pulos imyan ti sa bali nga balay. Uno sa anak pangimyan iti hotel. Papa, mamati ka kuma. Nga madaaramid mo. Nagtulagan mi. Nga, alaay min to ti anak na. Tadakamin ti maringan na nga naganak. Kay paspas ngayon na. Awam kat pati manung oras sakbay nga namuak nga na disgrasya nga natayin ta asawa. Di kahit na nasawin. Nakaala ka na sa sigod iti kasukat ti anak mi. Mabali na kasta papa. Imani nga maramid tayo. Saan ko nga indaw-dawat nga matay ti asawa? Mawatan da ka. Teko na tayo na. Daytan tinituding na pagpatinggan ti biyag. Naitabo nun ti asawak manong naming. Nagsubli ako ni ti opisina. Kaya di agawid nagtarusak iti balay da Vanji. Ay, ate, ate ni kuya. Kumusta kayo? Tatang, nanang, kumusta? Ay, tatang, kinanang ko na yung mataruan na ta. Adan to lagi di talo nga bola rin ni Junior. Ikasar kunton. Ti anak yun. Uri ako pa'y makatawan ti asawa. Mag-iwan. Na mga kay makatawan kay saan sumalto iso. Ay, kung makita ti anak ko. Angie, siya man ti mangubak kayo ni Junior. Oy, kananak. 2 bulan na. Kumpay lang nasurok pa lang makabulan na. Sa kamit lang, imay pumasirito kalpas nga makabulan di asawam. Mabalinin? Nga niya. Iramita na tiyani na. Sika. Are you happy? Yes, I'm happy. Roon na kit nangig ko nga ikasarnak kalpasan di talo nga bulan. Because I love you. And I love you more, Bernard. Oh, nakasay-sayat ni Habo Diyos. God is good all the time. Dakam nga rod manong name iti nagtultuloy nga nagasawa kini Vanji akaduwami dagiti talon nga anak mi. Duwa, may isa nga lalaki nga inauna ken duwa nga babae manong name. Ewan ti sa puli kon manong. Ore man pa idi nagasawa ak di may isa nga buog ket naragsak kamot idi kadadaran nga naragsak ti pamilya. Gabutad dari kiti talon nga anak ko. Anak mi. Dito nga rot, ti pagkasarita, manong, ket thank you, iti anos mo nga nang ibasa, kinlaing mo nga nang ibasa, ket sabi ko damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kada kiti patak nga nagbuya ken nagdengeg, tuy nga rot agyamang na pagaya mo, Maynard. Ay, gumat ken ka Maynard, thank you kada kita nagdengeg ken nagbuya,